Tervist, head sõbrad, on nädala kommentaari aeg. Nagu selle nädala juhtkirjas kirjutasime, on Tervise Arengu Instituut taaskord tulnud tänavatele kampaaniaga, mis rasestumisvastaste vahendite ja nii nimetatud turvaseks sildi all propageerib lihtlabast kõlvatust, juhusuhteid ja ebamoraalsust. Mitte, et see oleks kuidagi üllatav, sest kui te olete viimase 5 aasta jooksul regulaarselt maksumaksja rahaga avalikus ruumis rõvetseva instituudi esituses näinud näiteks sellist asja või siis seda või on 7 uudiste vahele potsatanud riikliku vägivallamonopoli toel teilt endalt sunniviisiliselt eemaldatud vahenditega finantseeritud hüsteeriliste hilisteismeliste karjumine. Tšau! Kas sina oled üks nendest, kes ei kanna ise kummi kaasas? Kumme kaasas. Teeks niisama! Mis asja? Vot siis teid ilmselt enam ei üllata, et Tervise Arengu Instituut on seekord välja tulnud sõnumiga, mille puhtakujuline IQ defitsiit ületab kõikide eelnevate aastate kampaaniate kombineeritud idiotismi. Me näeme plakatid kirjaga Tee Eestile kingitus kasuta juhusuhtes kondoomi. Plakat jalaosas ilutseb kiri 1 000 000 põhjust armastada. 100-aastase Eesti Vabariigi logol asendab 1 000 avamata kondoomi pakk. Selge, Eesti viimasele 100 aastale on kumm peale tõmmatud. Eesti Vabariigist on saanud preservatiiv. Tahad austada sellise riigi pärandit ja teha sellele riigile ja sellele rahvale omalt poolt ühe kena kingituse. Noh, mis siin pikalt mõelda. Kui Väägvere pasunakoori mehed tõmbasid David Otto Virkhausi juhendamisel jalga parimad pühapäevapüksid ja selga pikkikuued ning asusid sammuma esimesele üldlaulupeole, et oma maale ja rahvale kauni muusika läbi üks vägev kink teha. Kui vabadussõjas tõmbasid väärt mehed selga sineli ja andsid sündivale vabariigile kingiks oma elu, siis sina, mollusk, vaata sina kiir, tõmbad endale peale kummi ja hakkad mööda kaunist kodumaad juhusuhetes ringi hoorama. See on sinu kink isamaale. See on sinu ohver paatria altarile. Terve Eesti kiidab ja mäletab veel pikka aega oma poegade ohvreid ning neid arvukaid kinke, mida nad kondoomipaki pildiga ehitud 100-aastasele vabariigile tõid. Alandavamat, lollimat, idiootlikumat, madalamat, imbetsilsemat ja sügavalt solvavamat sõnumit poleks 100-aastas Eesti niigi vaimuvaesel skeenel osanud oodata. Selleks polnud vaja isegi mitte no 99. Selle triki tegi ära Tervise Arengu Instituut. Palju õnne! Eile saatsime mainitud instituudile teabenõude, milles sisaldusid järgnevad küsimused. Kas Tervise Arengu Instituut on kunagi viinud läbi mõne avaliku kampaania, millega oleks inimesi kutsutud üles hoiduma juhusuhetest? Kas Tervise Arengu Instituut on kunagi viinud läbi mõne avaliku kampaania, millega oleks inimesi kutsutud üles mitte rikkuma abielulist truudust? Kas Tervise Arengu Instituut on kunagi viinud läbi mõne avaliku kampaania, millega oleks inimesi kutsutud üles hoiduma abordi tegemisest? Kas Tervise Arengu Instituut on kunagi läbi viinud mõne avaliku kampaania, millega oleks tõstatatud esile abielu ja paljulapselisuse ideaale? Me tegelikult teame vastust niigi. Tervise Arengu Instituudil on imbetsilsete tänavaplakatite kleepimisega nii kiire, et neil pole sellisteks asjadeks lihtsalt aega. Lisaks sellele selliseid kampaaniaid korraldatakse ju Venemaal, kus aastast 2008 on riigiduma saadikute eestvedamisel tähistatud näiteks perekonna, armastuse ja truuduse päeva. Ega meie ei taha ju ometi ajada sellist puha Putini juttu, et abielu on mehe ja naise vaheline liit, abieluline truudus ja lasterohkus, aga terve ühiskonna ja terve rahva alus. Ega ju. Muidu võivad tulla Eerik-Niiles Kross ja Margus Sahkna ning öelda, et me oleme puha Venemaa mõjuagendid. Ei loomulikult mitte. Meie ehime oma rahvastikukriisi all lägava ja väljasureva 100-aastase Eesti logo preservatiivi pakiga ning räägime ikka sellist, noh, normaalset ja euroopalikku juttu. A mis sul viga on? Kui teemaks tuleb seks, siis palun jäta meelde. No endri! Pealuu sisse! Et kumb? On seks! 100 on möödas.
järgmine peatus on 200. Elagu suur Eesti!